малайдар, Әйюя қаласығына рәхим етігіз. Сәлем! Достарым, қарағыдар, қазір мен сізге түрлі сөздер айтам. Әхет шулардың бір-екі хәрфін өзгертіп, яңа сөз яғыз. Тыңлағыз. Өйрек. Өйрек мөйрек. Сауыт. Немекей бошты бұтайын? Өйрек, йөрек. Дүрін. Афарин, дүрін. Ашлық. Ашлық, машлық. Салауат дөрес түгел бит. Ашлык, алкыш була инде. Evet, dürüst. Harfike. Tırma. Тырма мама. Салауат дөрес әйтеп каралы. Yani salavat. Тырма. Тутамыр була инде. Ысынлап та тамыр. Безнең тамырмы? Безеке инде. Кемдеке булһын? Dürüst. Ayda gidelim o şu hüdderdi. Tağla bir tapkır eyteyim. Öyrek, yürek. Öyrek, yürek. Aşlık, alkış. Aşlık, alkış. Tırma, tamır. Tırma, tamır. Aferin İskender'im. Kızlar malaylar, bizim bilen birge kalığız. Əyyuya qalasığı bilem seyahatimizi başlayız. Dostlarım, bugün men sizi Əyyuya qalasığının en köngüllü uğramına seyahatga çaqıram. Bu uğramda bir tuğan hüzler yaşay. Sinonimler tip yürüteler özlerim. Мәгънәһе бер булган төрле һүзләр үт. Tap şulay, ayda gidelim özleri bilen tanışayıq. Беренче, мин беренче. Батыр. Бесәйде еңдем көрәштә, дип ярлай сыскан батыр. Котталы дик ауды, әтаналы бик матур. Үт. Көсле. Бүре әсәй, бүре килә. Балакаем көсүк бит. Ихтибарны итмә уға. Һин көсүктән көчле бит. Афарин, шәп булды. Баһадир. Минең исемем бик матур. Минең исемем Кадир. Атайым ята мине. Кадир ди ул Баһадир. Афарин, Салават. Мына нинди матур bir туган hüzler bilen tanıştık. Көз гайрәт таңлата был hüzler. Ayda gidelim birgelep kafatlayıq. Batır. Батыр. Көслü. Көсле. Bahadir. Баһадир. Төрлесе язылһалы, мәгънәһе бер иш. Шугала бер туган ите улар. Бер-бериһенә нык якын. Ивет. Eye. Kızlar malaylar, ayda gidelim bereke yine yarış iştirip alayıq. Ура! Мин еңеүсе буласакмын. Ашыккан ашка бешкән Хәрбикә өрүп кап. Нисек инде өрүп кап? Вау типме? Каралы Назгүл, нисек менен Салават көлә? Көлмәй дә инде. Сабыр итте. Аңладым. Anladın mı? Olaylar devam eteyik. Buna o şu hüzdün sinonimin tabarga gerek. Matur. Hello. Үзем беренче әйтәм дигәйнем бит. Гүзәл. Сибер. Eye. Artaban tınlağın. Vakıf. Мәл. Осор. Сак. Әһә, тагын. Заман. Evet. Eye. Dürüst. Vaklav. Онтау. Salavat. Kalay şebektik. Бурау. Әйе. Тагыла. Бүлгеләү. Evet. Aferin dostlarım. Гөлназ апай, кем еңде? Минме? Көтüp duruguz. Yarış bitmedi biterim. Hazır men sizge türlü hülemler aytam. Oşu hülemde bir hüz yanılış. Mına şul hüzdi tabıp ikinci hüz bilen alıştırırga gerek. Tınlağız. Askar bugün hava yugurdu. Хыба югыралар мени? Дөрес. Аскар бүген һава елде. Evet, dürüst artaban tınlağız. Samir өлөсәһенең кулына кайнар һыу куйды. Ул нисек бешмәгән икән? Йылы һыу куйгандыр ул. Дөрес, йылы һыу. Ошулай була инде. Самира өләсәһенең кулына йылы һыу койды. Вәт, Тагыла bir hülem. Көз көне агастар япрактары төшерәләр. Япрактарын коялар, шулай дөрес була. калай акыллы балалар. Evet. Улар кала бирмәйләрсе. Шәптекәйдер. Көзгөне агастар япрактарын коялар. Dürüst. Әйтә гидәр, сәңгелдәк хүзенең синонимы ниндәй? Улагыз. Бишек. Dürüst.
Ошо һүздек тәүге хәрфен алып ташлаһаң, инеп сыгып йөри торган нәмәне атамаһын. Ишетерһегез. Гөлнас апай, әйдәгез бәләкәстәр үзе әйтһен. Тап үстенә баҫтығыҙ. Ишек була шул. Ә хәҙер мин һеҙгә төрлө синонимдар әйтәм. Шуларҙың араһына яңылыш кына бер антоним килеп ҡыҫылған. Һеҙгә шуны табырға кәрәк. Егәрле, уңған, йүнһеҙ, булдыҡлы. Мин әйтәм, мин үҙекәйем. Йүнһеҙ. Дөрөҫмө? Нисек уйлайһығыҙ? Мин дә йонһыҙ тип уйлайым. Дөрөҫ. Артабан тыңлайбыҙ. Батыр, ҡыйыу, йөрәкле, ҡурҡаҡ. Йөрәкле. Йөрәклеме, әллә ҡурҡаҡмы? Ҡайһығыҙ дөрөҫ? Кем дөрөҫ тип әйтте? Эйе, Наҙгөл дөрөҫ тип әйтте. Ҡурҡаҡ. Шәп Наҙгөл. Ямаҡ, матур, һөйкөмлө, сибәр. Ҡайһы һүҙ артыҡ? Салауат, нисек уйлайһың? Сибәр. Салауат, Салауат, һин бөтөнләй уйламайһың. Тыңла тағын бер тапҡыр. Ямаҡ, матур, һөйкөмлө, сибәр. Ямаҡ. Күмбәкләшеп тороп Салауатҡа ярҙам итегеҙ. Афарин, Салауат, дөрөҫ. Кәңәшле эш тарҡалмаҫ тиҙәр. Был юлы ла һынатманығыҙ. Әйҙәгеҙ әле бергәләп ш өнө ишетелгән тел төҙәткесте әйтеп алайыҡ. Әйдәгеҙ. Тыңлағыҙ, йәме? Ихтибар менән тыңлағыҙ. Ша, Шакир шарға талаша. Ша, Шакир шарға талаша. Ш, ҡыҙыу уйын барышы. Ҡыҙыу уйын барышы. Салауат, ишетмәй ҡалдыңмы әле? Тыңла ултырайымы? Шә, малайҙар шар бәрешә. Малайҙар шар бәрешә. Әйе. Ше, уйнай ала һәр кеше. Ше, Уйнай ала һәр кеше. Афарин. Гөлнас апай, ә кем еңеүсе? Ә һеҙ үҙегеҙ нисек уйлайһығыҙ? Дуҫлыҡ! Ура! Арыҙҙы. Ҡыҙҙар, малайҙар, беҙҙең янға яҡыныраҡ килегеҙ, ял итеп алайыҡ. Менә хәҙер ошо мамыҡ тупсыҡтарҙы мөмкин тиклем алыҫҡараҡ өрөп осорор кәрәк. Башта танау аша ныҡ итеп эскә һауа һурабыҙ. Йәгеҙәр? Аҙаҡ ауыҙҙан өрөп сығарабыҙ. Кемдең мамығы алыҫҡа осор икән? Минеке. Охо! Ҡара, китте. Мине тағасына. Бына шулай. Әйдәгеҙ. Бер-ике. Бөттөмө? Оҡшанымы уйын? Оҡшаны. Ә хәҙер устарыбыҙҙы шәп тоттоғоҙ. Ҡулдарыбыҙ өшөгән икән ти. Әйҙәгеҙ йылда, бына шәп яшта яйлап. Яйлап. Әйдә, хәрбигә. Әйдә. Рәхмәт, Салауат. Яландымы? Ҡулдарҙы ялттырайыҡ. Ҡалай рәхәт бит. Ә был таяҡсаларҙы нишләтәбеҙ? Таяҡсаларҙымы? Хәҙер аңлатам. Менә ошо таяҡсаларҙан үҙегеҙ теләгән матур, төрлө фигуралар, уйынсыҡтар эшләгеҙ. Әйдәгеҙ. Кемдең нимә килеп сығыр икән? Фантазияғыҙҙы ныҡ итеп эшкә егегеҙ. Әйе. Салауат ниңә йырлап тора? Я серекип тора әйтегеҙ, кем нимә эшләй? Тағын. Мин эшләйем. Минеке ҡаяш.
Nazgül һин? Минекеле өй. Әйтегез әле. Башта трактор эшләйек диген. Менә трактор бөтенләй кис. Шулай итеп, дусларым, бүген без һезнең менән Әюя каласыгының иң күңелле урамы буйлап сәяхәт иттек. Бұл урамда бір туған һүҙҙәр йәшәй. Синонимдар вә шундай мәрәкә генәләр. Эйе. Әйдәгеләр ошо һүзләрне тагы ла бер тапкыр кабатлайык. Көсле, Көсле, батыр, батыр, баһадир, баһадир, матур, матур, сибәр, Сибәр. гүзәл, гүзәл, вакыт, ваҡыт, мәл, Мәл. осур, осор, ваҡлау, ваҡлау, турау, турау, онтау. онтау. Иғтибар иттегеҙме? Синонимда төрлөсә яҙылһалар да, мәғәнә яғынан бер иштәр. Шулай бит? Эйе, дөрөҫ. Эбит. Ә тағы ла синоним һүҙҙәр телмәрҙе бай, һутлы итергә, фекерҙе матур итеп тапшырырға ярҙам итә. Киләһе тапшырыуҙа синонимдарҙың тағы ла бер туғаны антонимдар хаҡында һөйләшербеҙ. Ә хәҙергә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ! Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем, дуҫтарым. Хушығыҙ!